Күн өткен сайын ерлікке тағызым күшейіп, ардагерлерімізге деген құрмет артып келеді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының қолға алған әлеуметтік жобасы соның дәлелі. Енді еліміздегі әр майдангер мен тыл еңбекшілері кәсіпкерлерден қаржылай не әртүрлі қолдау көре алады. Ардагерлердің ұсынысы мен қажетті көмегі туралы барлық ақпарат кәсіпкерлер палатасының базасында тіркеледі. Тілге тиек етек, 59-79-60 нөміріне хабарласып, қажетті көмек сұрай аласыздар. Барлық өңірдегі кәсіпкерлер көмекке мұқтаж ардагерлерге кез келген уақытта қол ұшын созуға дайын екендіктерін айтады. Бұл ең әуелі еліміздегі кәсіпкерлердің бастамасы екенін айтқым келеді. Өйткені отандық кәсіпкерлер ардагерлерімізге көмек беруге аса ынталы. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнесмендердің мұндай бастамаларын барынша қолдайды. Өте көп жұмыс істеп жатыр. Соның барлығына біз шын жүректен еңбектеріне жеміс тілейміз. Әрі қарай жұмыстары жақсы болсын. Әрқашанда көрікті жұмыстың көрігі көріне берсін.